Cardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Phulani Revenue Circle along Longley Aputhak ASDC KNCA KSA atumpen kachisongpon. Phaikoni ni phain korake thom arni ASDC KNCA KSA song atum Phulani Revenue Circle asai hem along Longley Aputhak kachisongpon. Bangso kachisongpon ke ing samjin pensi chesong pedoponlo. Laso kachisongpon ke withdraw new land policy of Karbi Anglong Outermost Council Aputhak si chesongponlo. Lasi alang litum bangso Aputhak Karbi Anglong Circle asai hem along doan sitami chesong bomji pusi ningjepon. Lasi BJP Sarkar atum ke sai ke claim asai chok che pusi jongpon. Phulani pen oruning tigathar Karbi Anglong News. Karbi Anglong News arat ke lang don fans tami pini nele dak pachini pon ke lang itum KNCA la pen KSA la pen SDC tum chingrum pon se dak sarko fis atheng no long alang itum dak mai ni pon alang itum la so puthak mai kang ni pon ke long le phelang alang puthak se alang itum mai ni pon la si puthot nele karjupon aphana alang le besang ho pan se arjupon ko pini la so puthak alam poket Pini alam puthak Kadom we Karbi arat Karbi long apa Pini kecing wai kalahan lo Karbi long non talam than bam lo mo pen cha than lo Karbi long nona Termas Council pen tu 26 June 2023 ni kan Nona ciklian trak bag do la bangso Longley aputak new land policy puka semardo la bangso aputak ke Karbiang long Karbia khaitum inglong so khaitum ke rengune tun tum metang long leta virvet po pa joine sinitum ke Pini dak KSA SDC KNC youth front atum pen tu jalang se tum pini protest lo dak Phulani aero pesalong dak chot kari Karbiang long plido aero dim long dipo aero pesalong ta lo silunizan lo la pen dong kamukam dalong pita claim bomb la so prang ben da claim bomb lo chiklojon tham prang ben da west Karbiang long lo mang claim bomb lo non si la pu bang ke is not non si tum be claim na hello la si la kosa new land policy bang Karbiang long Termas Council atum si withdraw nai la pen inglong aswara atum pan la bangso along le phalang ka chi bitu nai nora bang ke bang khai pe tuma khai pan long le text ta pahman pet paching bar pe la si inglong aswa tum pan la bangso bang thik pon thunang ji inglong aswa tum pan ke kota la bangso ke joy ke pi la so bang donang ko gi kala me di pota tanget pana pian si tum bang khajona mo kha bang ke enai la so pan tum ke protest lo pen ke protest bom pon tum claim bom la lo pin ni tum dak Phulani aero pis long ke doke Intela nangli tum ke protest ke pini si dak Phulani revenue sarkor office atheng no long protest cheng ke cheng si ang deng ma pin ke da ka cheng lo di phu ke doat lo ton hamren ga prang ben do bom lo chiklian tham prang ben do bom lo si no la ko do thela hadak la pen bukajan lo silunijan along do la silunijan along ta dop hala hello nona pora dakta aero eso ke duar ni so nang ko tum Phulani tum long le aero tum ke doke eso tum ke doke humbar pen bristibar pason se dakta la sila so pinia son se donang ko te alang le tum non chari bom tum la so asai deng pon pe nang ni tum ka che song asai deng pon pe pulte nang ni tum non e prang ke vaing long ko pisi mathapon Puan so sini tum arong tina pan la bangso non la tum ke paklang pon la bangso policy la bangso lu bangani tum adon tin pachindam parong tin pan pailong asar panchenglok kado ka ve me kar tum pan pachini po la so pen a people te rat ke thur ke pregnak pathe e tum elong le phalang cheng hon dok ke khai me cheng hon do de long ri long pa cheng hon dok me thang ju tang ju para pansi ASDC pu ke Autonomous State Demand Committee an mena mas Autonomous State Demand ran Autonomous State kang ke non ga Autonomous State long le join e bang Mopen Apollo, some state Pima Kapin Cat Sorting Situm, Caribbean Law, Termas Council, CM Setame, claim to Nanko. Sala Banka Kalidat Nang to get the bank. As like a judge take it to get a song on bombo, clamp on bombo, Tontelo. Ratum Dadi, answers the Ratumta, and Utinda Johnson Longley Pelang, Metang Longley, put answers in Nanchidu Nampo, Nanchetona Cherab and Pola Pensicanglo. Nang cerap nang ketudu le nang panutin ta turpak nang po dela nangli tumahin ben ke padusi karjulo la nangli tumahin ben non cari bom asorkar tumhan pisi nangli tumahin ben pupon po si non tim Karbiang long BJP tumpan tumpan ke pubom lo la lang le tumban dak doke chok chelo la sojo ini se Karbiang long kapre ka son
กะจิงทูรปุปเมนเป็นappointment ปะเมนเป็นอาญัดได้ตุมลงกายเวทแทกลงเลยละสิ appointment ดาเวดรอบังก็จะจักแกก็บัตไตกว่าโนเนี่ยเฮมเพรกนังปีจีปะพันตะโกอานาบัตไตโลเนี่ยแกบังก็เอลเกตวันนี้เป็นเชงลอกดักแก prime minister ระบังโน home minister ระบังโน chief minister ตุมันจะจักลับโลเสตนันพุทธาวตนวสเตตปีเปจะจองทุยละอุนรลักนังปีปอสักริตุกรนังปีจีนิการสิลองปุลไฮกะจักรดอนตีนปันเวปีเปละตุมกับปัจจุบันไซเดละสิการเบียงลองเป็นบังกะอลังตุมบังกะนอนแกจอกเจโลเจตุมบังกะละสินอนแกบังจีอาหุดทำเบละสิการเบียงลองอารัดตุมันดำเมเจตูนังปอละสิละโซทีมการเบียงลองพันเปรมเวกนังปอลำบังกะอะไรล่ะนอนบังกะละสิแต่ตั้งแต่นางลิตุมละนอนเอ็มพีกิลิกตานางลีดอกละโซพุทักนางลิตุมเป็นดักอาร์จับดุนนอนบัดเนี่ยละตุมแกจึงไหวบอมลังละแกแต่นอนแกออลอินเดียเป็นตะกะโดเวตาทีมอินเดียเป็นดัลสาลัมดอกละสิโดนละไฟนอลละสิละสาลัมดอกสุดท้ายบีจีพีพันปารามนั้นปฏิจิงรุมนั้นยี่ละสาลัมเป็นสิตุมบังเอจิงไว้บอมเซ็นทรัลคอมมิตี้ลงตาละสลองสิโดนฮาละสอปันสิโดนนอนตะกจิงไว้ตะหลายลองนอนมาร์เก็ตตุมแกละเป็นกะโดเวตุมตาเห็นประแข่งส่งล้อ SDC 1986เป็นเคลมล้อ30 department นั้นแกว่านั่นล้อเสร็จออโตนมัสสเตทปุกิตุมจิตตกลงกันหลังละสิละกะปะลองยาปันรัฐปุทดกะจะส่งทุจิตตุทุนังปุหลายล้อJorolah alang mi pan stamin nilitum karbeng long news pen stame klar dak alam the nang than lo alang ni nang pachini dun lo am si nelam the ington pon lo kardo Northeast India History Association ingdeng plikebrahini session kangpupon Phaikuni ni phain korake thom arni diphuma tipung sarsing teron langkong habe Memorial Town Hall along Assam University Central University diphu campus atum penche patar piponsi ingdeng plikebrahini session mate ke than ke pachini kachingwai amai ni thom aparman ke pa doponjia phat ingpuponlu Labang swamai ni phain korake thom pen ni phai ing kora pho an pedu ponji lasi ke cheng CR ni aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong atum chetong dunsi mai ingpute kanglu Lapen gang puhalong kacherap dun Assam University Diphu Campus Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Biswas Lapen Vice Chancellor Professor Rajiv Mohan Pan Lapen Dr. Dharam Singh Teron Chief Advisor Ingdeng Plikebrahini Session and Director Center for Karbi Studies Diphu Mizoram University Professor Jagadish Lal Dawar Itanagar Professor Joram Begi Northeastern Hill University Shillong Professor Aminayan Prasad Assam University Diphu Campus Dr. Vuli Vana Raju Atum Cherap Chetodun Chihok nang di pa inintarong nang yan ke Northeast India History Association 42nd la sa conference ke da Kargilong Autonomous Council ben Telangsi Assam University ni Telangsi ni tinta la ke da participants atum UPL bang tanga chitong lo Northeast ke bang kan tan ben lo 300 delegates nasi ini kecil siang ni siang ni tang nasi ada nanti lo lah kan kan gua mai sebenarnya dia bisa mereka ngarong lo langsung kapek high winds dia tu kan ngarong mereka masih kan repon bang lo non asal Northeast History Association atau siapa kemo lo lah ke nasi ini dia state long SPB lah ke dari tunda state long tak kita long SPB nama state kita pada SPB sudah ada mana kita pas sponsor mati nasi nanti itu Central University Campus dan jalan itu Lakhaini Sarpathar constituency ke parlo Saphapani Plimplam Langso Arong Along Phaikuni ni phain kora hini arni ajo edona he mecho de Lakhaini Sarpathar constituency ke parlo Saphapani Plimplam Langso Arong Along Kangbura Kiling ahem kopi koson penloni mecho detlu Alang litum ahem meke chulong lok atheke ajo meri hingke damjui ajo kendel si chethor bomlo laso ajo penang an apora bang kopi ko son penloni men mecho detlo laso meke choa hot hem ahormu ke do anstitami chopon etlo athe hempi arjongsi me chopon et khangjanglo hem akisarta hem abangavi laso aphisi hem me chopi detlo lasipini alang litum aphan sarpathar constituency MSC PC chema thadunjima lapen council ke chari ke thekidinga tumpen piloma thadun po lakenang litum ningke mepen langdonik tha
Government pen kiduk kelak arat atum aphan kapanong PPM he vaija hem so pipondo bonta contractor khonsing rong pi lapen robi sing tok bi atum aron re pensi hemso kikimpon Nonapor BJP Sarkar atum United Victory lapen Prosperity Rally amai a constituency tin along sitami my meeting bipon bomlo BJP Sarkar atum kachipu jingthor piklo pusi alangli tum my meeting along sitami ningje pon verlo Lapen ahok pet asai si nilitum BJP a Sarkar pen claim dampon bomlo pusi alangli tum pen ningje ponlo bonta lapuson aporahut lakha kre silang pher MSC constituency ke parlo henru abi ahavar along kangburate rang lapen ronga sar deuri be alangli tum doni ahem tu natum government pen kapanong pi PMA YJ ahem so longdunlo bonta government pen kikim pon nangji aron ateng pen cement rod ita sangti kikim pon nangji adima hemsi thengpi anu jok pen arpong parpong pisi inghan wit pruipensi kikim patang piponlo Lapen labang so hem so kelong dun ve kangburate rang alang liphan contractor Robi Singh tok bi ke than atengki labang so hem so ke patang ponji aphan ihom along lak isira suri thong kebra pho atangka pensi bang so hem nang patang pipo pusi kelong dun ve ahem tun kangburak te rang pen nang che than dun lu Lapen bang so along gram sevak ren tok bi alang li sitami contractor atum pen kacherap do dun pusi nang pachini dun la sila puson ki dok kelak arat atum aphan kachong thui chobai pen government pen kapanong PPM YJ hem so aron re pen rang ponsi patang pi pondu lapen bang so hem so tangka beng along pusi tami phong ni vet lang tangka KM dun long pusi nang che than dun Lapen rong asar deuri be ahem ki kimpon contractor khonsing rong pi alang li deuri be aphan ke than atengki bang so ahem so ke patang ponji aphan lak isira suring koi atangka pensi patang pon popusi deuri be pen pherang kya thengnu than pon Lapuson contractor khonsing rong pi lapen Robi Singh tok bi alang litum ke than kacho bai pen PMA YJ hem so aron re pen kim patang pi ponsi third installment atangka beng along hem so ke long dun vek atum aphan pon pepsi alang litum beng along dam pen third installment tangka endam det si alang litum tangka chopang lim det lu Lasi nonapor BJP Sarkar atum ahok pet pensi sai ke claim ke dam apora hot langpher constituency along contractor khonsing rong pila pen Robi Singh to bi alang litum aron re pen hem so kim ponsi beng along tangka withdraw pen tangka chopang lim joy lasi lapuson contractor khonsing rong pila pen Robi Singh to bi alang litum aphan langpher BJP mondol office lapen langpher local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council along Madhuram lekthi alang litum kopisi ingsai ponpo Mati lapuson contractor khonsing rong pilapen Robi Singh tok bi alang litum aphan puthot contractor asai pipon thu jilangma lasi lapuson aron riven ke claim contractor atum ke BJP asong aphan kepa bobdun mandet lo ke Robi diuri bi arong men kang borata pensi lang phel la ni ligi theklong ke lalo latum ke claim hala kachi paduk tu bek tumbang ke horon jamban wan idan ke hilubing tu masih Inke alang itu bang la cek ini bang si aku risi aku nang kotai tu lo ti kia hai orang wan I loving gari wan I pula masih la bang soteng masih klaim tek chalo bang ke lapu si tek long chalo ini ke sarkar sor government penang ki ke simen ita la hai si kipi pilo na hok seta kita ni tu pan ke yasemet bang ke dak loving pula ki klaim hala ki klaim bek tu bang ke wan I pukok lo Ini tumta ini hang bangke lahai le long teh pun hai simen hem kita hem le long teh pun si mathalo isi bang ni du bang lalo ni loving posi lo to chok lo pulan ni dipu bang hai thek khadat pote ko pulang ase ta a hem bang aseng son bang long tang lok posi mane thek long nang pun ni tayat ben ta polom sini di tapu be pula ja ke ini ke Robi Singh to bi la dak ke bang lor ke ne lang ka chera bang anone sita dak ke bang lor ke ne si ba ulai gelap lah, nah lagi sira thongkera phop buhe ni ke kita la shopping pen ulai gelap lu, besar bang ke, ni libang itu mathalo lahai ita simen nang lele lar ke nang pamiti mu chor sonte pusin ni mathalo hai, ning duk bang gelap lu, asambong nang li tame tangkalong hande, long le, non matong lela, la pen job card ami nang li kelong dun dori kluma. Ini dokumen lah itu cek am dilang atau langsung dolak kosong sono ni. Ini joker tengah itu long dilang. Nono mat ke di. Non mat ke. Tang kabor ni di celong ilang. Nang tu tan lamkar ni di. Pasal ni ke. Ini li ke tipu ibang galalo.
Aku lah job card du suring koi poisa du pusi bang than ke than bom lah ha. Nang li long vek nang ji mang mate. Yung ke matha bang ke long wek somte pusi matha lo ala a hem pen lang dam pulote ni li ke ning du ko som se thegam long lo. Man a hem bang atangka ke ni ke asing son ke 1,35,000 polo. Kita a hem bang ke temporary son se man de lo. Nasi labang soteng pulote ni lita akimat ha bang ke ahem nang pe mi mucot non te ni li thang the lo ta non bang ke kali dar posi ni hala asabak ni di pam tanang matha pon sonte posi ni di ta matha lo I non si to war ka bunai alam bang ke di bait pe ni ke un ha tala gari the bang gari the ta tempo tu la hai bang non sini tum bunai pa puri pa to wata ni thang si ibor ilo klem pan simen thing pian nun jo ani yok bangke arak si arak le he arak bangke ten la arpong bang ta simen kali cek si parpong lo an han wit lo Masih kalar hi si kalar hilo aso ning duk bang ni lila lo